أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم رب يسر ولا تعسر، اللهم تمم بالخير، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على حبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وقرابته وأزواجه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Ikhwah fillah rahimakumullah, pengurusi majelis kada yang dikasihi, tuan-tuan, puan-puan, hadirin dan hadirat, ikhwah akhwat, sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala masih lagi dibekalkan dengan iman, Islam dan takwa. Jika kita pun baru saja melangkahkan kaki kita ke tahun baru Islam 1432, di tahun yang baru ini dengan sejuta harapan dan asa, semoga kita semakin dijadikan sebagai hamba-hamba Allah yang saleh, bertambah saleh, bertambah taat, bertambah iman, berkat dalam rumah tangga, harta, ilmu, panjang umur dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Anak-anak kita terutamanya dijadikan sebagai anak-anak yang bertambah saleh juga. Ikhwah fillah rahimakumullah, salawat dan salam ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah memperjuangkan Islam ini, menyebarkan, bahkan ceritanya beliau berdirect selling dari satu kemah ke kemah yang lain. Itu dimulakan oleh beliau sejak diperintahkannya dakwah yang disebut ad-dakwah al-jahriyah, periode dakwah secara terang-terangan selepas beliau melaksanakan ad-dakwah as-sirriyah selama 3 tahun. Jadi bermula daripada ad-dakwah al-jahriyah ini tidak pernah beliau uncang-uncang kaki, berpeluk tubuh ketika jamaah haji datang dari berbagai tempat, sehinggalah perjumpaan beliau dengan delegasi Yathrib pada tahun 620 Masehi. Bermula dari situ perkenalan beliau dengan duta-duta ataupun wakil-wakil dari kota Madinah gitu. Jadi kalau kita buka buku sirah, subhanallah, begitu gigihnya, begitu tekunnya beliau menyampaikan Islam ini. Bahasa kita nyebut direct selling. Direct selling. Cuma yang beliau jual bukan gaman, bukan beras gigi, bukan. Tapi yang beliau tawarkan kepada jamaah haji Islam. Cuma kan bila beliau masuk ke sebuah kemah kemudian menyampaikan Islam, keluar saja Abu Jahal masuk. Abu Jahal berkata kepada orang yang baru saja didirect selling oleh baginda Rasul, jangan dengar dia orang gila di kalangan kamu. Allah. Jangan dengar dia orang sihir, tukang sihir, dia pemecah belah persatuan, pemusnah keharmonian antara ayah dengan anak, suami dengan istri. Itu tohmaan yang dibuat oleh Abu Jahal ketika Rasul sedang disambung insyaAllah pada hari ini, yaitu ayat yang keempat. Ayat yang keempat. Tapi ada berjanji mudah-mudahan bolehlah kita sampai pada ayat yang ketujuh, untuk meminta
keberkatan daripada Allah. Sama-sama kita baca 1 hingga ayat yang ke-7. Boleh ya? Yakin dah hafal semua. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddaththir. قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر صدق الله العظيم. وثيابك فطهر dan bajumu, pakaian kamu mukhatabnya adalah Nabi SAW yang diajak berdialog dengan Allah pada ayat berikut ini adalah Nabi Muhammad SAW. Dan yang dimaksud dengan Al-Mudaththir, sebagaimana kita bahas pada perjumpaan yang lalu, adalah ungkapan kemesraan. Ya, Allah memanggil Nabi dengan ungkapan kesayangan, kelembutan. Ya ayyuhal mudaththir wa thiyabaka fatahhir. Selepas Nabi SAW diminta bangun, maknanya bersedia untuk dakwah, kemudian diminta untuk melaksanakan dakwah ini dengan mengutamakan semisal memberi peringatan indar, yaitu kabar-kabar yang ancaman-ancaman. Wa rabbaka fakabbir, kemudian hanya Tuhanmu lah hendaklah engkau besarkan. Dengan begitu akan terasa ringan beban dakwah bila kita yakin bahawa pertolongan Allah akan datang, dan Allah lah yang maha besar. Tidak akan ada siapapun dan apapun yang akan mengalahkan kebesaran Allah. Begitu. Jadi walau sehebat apapun tribulasi dakwah, itu masih kecil berbanding pertolongan Allah, berbanding kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tengok di atas papan caturnya, Islam ni kan bila nak menang, sedang semua Yahudi menggurita. Gurita dalam artian ada satu hewan di laut yang tangannya banyak. Orang Indonesia kata gurita. Kemana kita akan terhantuk Yahudi, kemana kita pergi pastinya akan terhantuk Yahudi. Maka begitu hebatnya penguasaan mereka di bidang IT misalnya, di bidang industri misalnya, di bidang apapun. Nak cari ice cream susah. Walls dia punya, kan macam-macam dia punya. Allah. Nak cari diapers anak pun sama, Huggies dia punya, Pampers dia punya. Allah. Nak cari minuman, Nestle dia punya. Begitu. Akan tetapi insya-Allah dengan wa rabbaka fakabbir, yakinlah kita bahawa Allah Maha Besar. Allahu Akbar. Wa thiyabaka fatahhir, dan bajumu hendaklah kau sucikan. Jadi ada sempat mencatat beberapa pendapat ulama dari kitab Ibn Kathir. Semisal Ibn Abbas menyebut la talbisha ala ma'siyatin wala ala ghidratin. Jangan kau pakai pakaianmu untuk bermaksiat, ala maksiyah dan penipuan. Begitu pandangan atau pendapat Ibn Abbas berkaitan dengan wa thiyabaka fatahhir. Atau di muridnya Ibn Abbas, fatahhir minadz dzunub, bersihkanlah bajumu daripada dosa-dosa. Dalam artian bukan hanya baju, jiwa kita dibersihkan daripada dosa. Satu konsekuensi dakwah, sebelum kita yang menyampaikan dakwah kepada orang lain, semestinya kita bersihkan diri kita terlebih dahulu. Ibda' binafsik, mulakan dengan dirimu.
Ya, maka ini satu metode yang cukup berkesan bila kita memperbaiki diri dan memberikan role model kepada orang yang kita dakwahi. InsyaAllah, walau ya Sayyidina Ali pernah berkata, undur ila ma qala wala tandur ila man qala. Ini boleh tak kita implementasikan? Di tengah masyarakat cukup susah. Ya, apa kata Sayyidina Ali? Tengok apa yang diucap, jangan tengok siapa yang berucap. Jadi di tengah masyarakat kita cukup susah untuk membezakan ucapan dengan yang berucap. Ya, bila ada orang ahli maksiat bagi kita nasihat, ya Allah bagi aku nasihat, awak sendiri belum betul. Begitu kan? Ya, padahal Sayyidina Ali kata apa? Tengok apa yang diucap, jangan tengok siapa yang berucap. Begitu. Walau dia telur, ya kalau dia keluar daripada ayam, ya ambil. Tapi ya yang najisnya jangan. Begitu. Ya, walau dari ayam, kalau telur yang keluar ambil, tapi yang satu lagi itu najis jangan ambil. Ya khafillah rahimakumullah. Ya. Ini satu ungkapan kebijaksanaan. Ya, maka ikhwah fillah rahimakumullah, melenceng sedikit dari apa yang kita sebut tadi. Annal hikmata dhalatul mu'min. Ya, sungguhnya ilmu hikmah itu adalah barang yang hilang dari orang yang beriman. Fa anna wajadaha fa huwa haqqu biha. Ya, dimanapun dia menjumpainya, orang mukmin lebih berhak untuk memilikinya. Ilmu walau dia datang dari barat, maka orang yang beriman layak untuk memilikinya walau dia datang dari barat. Undur ila maqalah, coba tengok apa yang diucap. Wala tandur ila man qala, kata Sayyidina Ali, jangan kau tengok siapa yang berucap. Maknanya kita kena tutup mata tu. Ya, kalau ucapannya betul, ambil walau dari siapapun keluarnya. Ini kan satu kebijaksanaan. That's why Sayyidina Ali dikenal sebagai orang yang bijaksana, tuan. Ana madidatul ilmi wa aliyun babuha, kata Rasulullah, saya adalah kotanya ilmu dan Sayyidina Ali adalah gerbangnya. Siapa yang nak masuk ke dalam kota ilmu melalui Sayyidina Ali, kata Rasul. Ya ikhwah fillah rahimakumullah. Maka kembali fatahhir minadz dzunub. Ya, sucikan, kata Atha, ya jiwamu daripada dosa. Satu konsekuensi, ya. Kalau kita mau ya berkesan dakwah kita ini, mesti memperbaiki diri terlebih dahulu. Sebab Al-Quran menyebut ibda' binafsik, mulakan dengan dirimu. Ya, ibda' binafsik, mulakan dengan dirimu. Sehingga ya, kalau kita tengok sekali lagi bahawa Rasulullah SAW berjaya dalam dakwah beliau bukan kerana banyak bercakap, tapi kerana beliau banyak berbuat dan beramal. Ya, kalau kita mau bandingkan antara ucapan beliau dengan amalan beliau, amalan dia lebih banyak. Amalan beliau lebih banyak berbanding ucapannya. Hadis itu kan terdiri daripada berbagai atau berbahagi. Ya, ada bahagiannya hadis itu. Hadis Rasul ada yang berbentuk ucapan, ya. Ada yang berbentuk perbuatan Nabi, ada yang dalam bentuk persetujuan Nabi, iqraruhu. Dan yang keempat, sifat-sifat Nabi, sama ada fizikal beliau dan sebagainya. Keempat unsur ini semua masuk dalam kategori hadis. Hadis tidak semestinya ucapan Nabi sahaja. Hadis juga adalah amalan Nabi. Hadis adalah persetujuan Nabi. Dan hadis juga adalah sifat-sifat Nabi. Sifat Nabi itu rambutnya ikal, sifat Nabi itu dadanya bidal, sifat Nabi itu giginya tersusun dengan rapi. Itu masuk dalam kategori hadis juga. Ya, persetujuan Nabi bila seorang membawa apa yang disebut sebagai dob. Dobnya apa dob? Ya, kita kata biawak. Biawak yang dipanggang. Oh, subhanallah, ya. Ini berarti Kenny Rogers padang pasir. Ya, biawak. Oh, subhanallah. Sahabat makan, tapi Rasul tidak mengharamkan dan tidak menyuruhnya. Maknanya mubah. Ya, harus boleh makan, boleh tak makan. Tapi Rasul sendiri tidak makan. Ya, tapi kalau ianya haram, tentu Rasul larang tegak. Tapi Rasul tidak melarangnya. Ini adalah iqraruhu, ya, persetujuan Nabi. Maknanya Rasul setuju kalau ia boleh dimakan, tapi Rasul sendiri tidak makan. Subhanallah.
Ya, adapun perbuatan dan ucapan sebagaimana kita tahu, tapi lebih banyak perbuatan beliau yang dirakam berbanding ucapan. Begitu. Kerana inilah dia kunci kesuksesan, ya, kejayaan dakwah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lisanul hal abyanu atau ablaghu min lisanil maqal. Konsep dakwah adalah berbuat, ya, lisanul hal, mencontohkan dengan perbuatan lebih berkesan berbanding mencontoh dengan ucapan. Ini yang perlu kita amalkan dalam keluarga. Ya, seorang anak akan mudah meniru kalau dia meniru perbuatan ayahnya berbanding ucapan ayahnya. Ya, kalau ayahnya menyuruh pergi ke masjid sedang ayah depan TV, tak berjaya tu. Ya kan? Dia mesti ayah juga, ya, orang yang pertama datang ke masjid, baru anaknya insya-Allah dia akan juga berjaya. Wa thiyabaka fatahhir, ya, menurut Mujahid, nafsaka tahhir nafsak wa laysa thiyabak, ya, amalaka fa aslih. Kata Mujahid, bersihkan jiwamu, bukan baju luaran. Ya, dalaman mesti dibersihkan terlebih dahulu, dan amalanmu maka hendaklah diperbaiki. Abu Razi, ay lasta bikahinin wala sahirin fa'rid amma qalu. Sebab sebagaimana kita tahu Al-Walid bin Al-Mughirah, ya, berbincang dengan kawan-kawannya in the gang. Ya, ada yang kata macam mana kita nak jatuhkan pribadi Muhammad, ya, ataupun karakter assassination, macam mana kita nak bunuh dia, ya. Ada yang kata kita kata je lah dia tukang sihir. Kata yang tukang sihir, I tahu A to Z tentang sihir, tapi Muhammad bukan tukang sihir. Okey, baik, cancel. Ya, macam mana kalau kita kata dia itu adalah penyair? Aku tahu syair A to Z, tapi dia bukan kata-kata syair. Ya, kata dia orang gila. Aku tahu gila tu macam mana, tapi tidak ada tanda-tanda gila dalam diri Muhammad. Jadi susah nak cakap. Ya, akhirnya baik kita reka sajalah, kemudian kita sebarkan di tengah masyarakat. Begitu. Ya, ikhwah fillah rahimakumullah. Maka ayat ini kata Abu Razid, ay lasta bikahin, seakan-akan Allah memberi hiburan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Engkau bukan tukang sihir sebagaimana yang mereka perkatakan. Engkau bukan bomoh sebagaimana yang mereka perkatakan. Maka janganlah pernah ambil hati apa yang keluar dari mulut mereka, Muhammad. Subhanallah. Ya, Qatadah menyebut tahirha minal ma'asi, bersihkan jiwamu daripada maksiat. Itu yang dimaksud dengan wa thiyabaka fatahhir. Ini bekalan-bekalan bagi para dai. Ya, ikhwah fillah rahimakumullah, mesti kita terlebih dahulu yang membentuk ruhiyah yang mantap sebelum kita meminta orang lain membentuk ruhiyah yang mantap. Kekurangan dai adalah diri sendiri tidak memiliki. Macam mana nak memberi? Ya, faqidus syai' la yu'ti, kata orang Arab. Ini satu ungkapan yang cukup terkenal. Faqidus syai', orang yang tidak punya apa, macam mana dia nak memberi? Faqidus syai', ya, la yu'ti, orang yang tak punya apa, macam mana dia nak memberi? Ya, sehingga kalau kita duduk dengan orang yang subhanallah, ya, dari segi ruhiyah dia mantap, ya, maka seakan-akan bila kita duduk 1 jam, ini adalah laksana jumping, kereta kita tak jalan, mesti didampingi dengan kereta lain, kemudian buka bateri, jumping, ada charging. Duduk 1 jam dengan orang yang seperti ini, maka ruhiyah kita tercharge. Allahu Akbar. Ya, kenapa? Kekuatan rohani. Ya, kalau di kalangan aktivis Islam di Indonesia, kita kenal Allah yarham Ustaz Abdullah Rahmat Abdullah, ataupun Ustaz Hidayat Nurwahid, ya, ataupun Ustaz Hilmi, begitu. Oh subhanallah, ya, begitu hebat ruhiyahnya sehingga boleh mencas. Kalau kita tak dapat mencas, macam mana? Kalau kita tak punya bateri yang kuat, macam mana boleh mencas orang lain? Ini dia istilahnya. Ya, faqidus syai' la yu'ti. Maka tahhirha minal ma'asi, bersihkan jiwamu hai da'i, ya, orang yang akan menyampaikan kalimat-kalimat Allah, minal ma'asi, daripada maksiat. Ikrimah dan Ad-Dhahhak menyebut la talbisha ala ma'siyatin, jangan kau kotori pakaianmu, jiwamu dengan maksiat. Ya. Dulu masa anda duduk di sekolah menengah, sempat menghafal sebuah syair Arab. Ya, anda dapat di dalam kitab Ibn Kathir, idil mar'u, ya, lam yadnas minal lu'mi irduhu. Kalau seseorang martabat, ya, dirinya, marwah dirinya belum tercemar dengan kotoran,
fa kullu rida'in yartadihi jamilun. Apapun pakaian yang dipakai niscaya akan cantik. Itu orang yang masih punya marwah, apa dia nak pakai pun macam ngam, cantik. Tapi kalau orang yang marwah sudah tercemar, ya jiwa sudah kotor, apapun pakaian walau mahal sekalipun harganya seakan-akan tidak cantik. Jadi rohani, ya, itu pun penting. Jangan berkata bahawa yang penting luaran. Alah. Tapi orang yang berkata bahawa yang penting dalaman sahaja, luaran tak payah, pun silap juga begitu, ya. Kalau tuan jumpa durian tanpa kulit di tengah jalan nak makan, ya kan, durian ada cantik lagi, ya, udang emas, ya gitu kan, ataupun udang merah, ya, di 24, tapi kulit dah tak ada. Mana kita nak makan? Maknanya luar dalaman, subhanallah, sama-sama pentingnya. Cuma, ya, kalau tengok di sini wathiyabaka fatahhir, dalaman terlebih dahulu yang kita perbaiki begitu. Al-aufa la takun thiyabuka allati talbisu min maksabin ghairi ta'ibin. Jangan sampai bajumu yang kau pakai itu dari sumber yang tidak bersih atau tidak baik. Muhammad bin Sirin menyatakan irsilha bil ma, maksudnya adalah bersihkan dia dengan air, sama ada air wudu ataupun air untuk mandi, gitu, air taubat. Ibn Jarir mengatakan wa kana al-musyrikun la yatatahharu, orang-orang musyrik ketika itu tidak bersuci. Fa amara Allah ay yatatahhara wa ay yutahhira thiyabahu. Allah memerintahkan Nabi untuk bersuci dan mensucikan pakaiannya, zahiran wa batinan, ya, terutama pakaian ma'nawi. Sa'id bin Jubair mengatakan wa qalbaka wa niyyataka fatahhir, bersihkan hati dan niat, ya, bersihkanlah hati dan niat. Al-Hasan al-Basri wa khuluqaka fahassin, kata Hasan al-Basri, kerana beliau adalah seorang ahli tasawuf, ya, mutasawwif, beliau ahli sufi, maka pandangan beliau apa? Wa khuluquka, akhlakmu, ya, fahassin, maka percantik. Ya, sebagai seorang dai semestinya memiliki akhlak yang baik. Ya, macam mana kita tengok Imam Al-Bukhari menuntut ilmu, adab berguru begitu dipegang oleh Imam Al-Bukhari. Walau sepotong hadis mesti dicari dengan merantau beribu batu, dia baginya tak kisah, kerana sudah begitu kecintaan beliau terhadap ilmu pengetahuan. Tapi bila di depan rumah sang guru yang akan dijadikan guru oleh Imam Al-Bukhari ternyata hanya pakai kain pelikat saja, ya, tak berbaju, terus balik, tak jadi berguru. Allahu Akbar. Ya, adab berguru begitu hebat bagi Imam Al-Bukhari. Begitu ketat syarat penerimaan hadis bagi beliau dari seseorang rawi. Ya, dia tengok guru makan tangan kiri, cancel. Cancel. Ya kan? Apatah lagi kalau guru kencing berdiri. Begitu, ya. Allahu Akbar, ya salam. Ya, ikhwah fillah rahimakumullah. Satu ketika dia tengok gurunya sedang yang menakut-nakuti kucing. Biasa kita kan, atau menipu kucing. Ya, seakan ada makanan di tangan, bila kucing datang, kucing tertipu. Bukan hanya tipa tertipu, kucing pun tertipu. Gitu, rupa-rupanya tak ada. Tengok macam ni cancel. Macam mana dia cancel berguru dengan guru yang, ya, dia tipu kucing. Allahu Akbar. Begitu ketat syaratnya Imam Al-Bukhari dalam, ya, mencari guru. Ikhwah fillah rahimakumullah, wa thiyabaka fatahhir, ya, berarti begitu syarat makna dalam ayat yang keempat ini. Wa thiyabaka fatahhir, dan baju. Rupa-rupanya di kalangan Arab di mana Al-Quran diturunkan, baju ini bukan hanya bermakna zahiran, baju luaran sebagaimana yang kita pakai. Tidak. Ya, ternyata ada satu istilah dalam bahasa Arab yang dimaksudkan baju adalah jiwa. Yang dimaksudkan baju adalah ruhiyah kita. Mesti dibersihkan sebelum seorang itu mengemban amanah dakwah yang begitu berat. Subhanallah. Ya, ikhwah fillah rahimakumullah. Jadi kalau kita tengok ini bersempena dengan masuknya tahun baru Islam 1432, sama-samalah bermuhasabah diri. InsyaAllah bebanan dakwah ini akan kita pikul bersama, ya, sebagaimana janji kita di hadapan Allah, wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya, kami menyembahmu berjamaah, ya Allah,
Ya, hanya Engkau yang kami sembah dan hanya Engkau yang kami pohonkan pertolongan. Kita tidak bergerak seorang-seorang, kita tidak bekerja seorang-seorang, kita tidak menyampaikan Islam ini seorang-seorang, kerana la Islam illa bil jamaah, begitu. Cuma dalam ketika kita berjamaah pasti ada romantikanya. Ya, ada romantika berjamaah. Di antara romantika berjamaah yang paling kita perlu perbaiki adalah, ya, kita mesti berkiblat bagaimana hijrahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bila beliau sudah sampai kota Madinah dengan sahabat, yang pertama dibangun bukan Anggrek Mall, ya, bukan shopping complex, tapi yang dibangun adalah Al-Masjid An-Nabawi, ya, Masjid Madinah, gitu. Bahkan beliau sendiri yang turun tangan, ikut sama angkat batu simen, istilah kita. Subhanallah. Itu yang menyebabkan sahabat lain pun begitu bersemangat, sampai mereka kata, tak apa ya Rasul, duduk je. Tak, Rasulullah pun sama turun, ia mengangkat batu. Ini satu qudwah hasanah bagi para sahabat ketika itu. Dan kita, tuan, tidak semestinya bos hanya berpeluk tubuh, begitu. Ya, tidak semestinya presiden tidak angkat kursi. Gitu kan? Kalau ada perhimpunan, ya, kalau presiden angkat kursi bukan satu yang tabu, bukan sesuatu yang tidak semestinya, tapi semestinya, gitu. Ikhwan fillah rahimakumullah. Ya, yang selanjutnya program yang dibuat oleh baginda Rasul sebagaimana kita tahu adalah at-ta'akha, ya, mempersaudarakan antara kaum muhajirin dan kaum ansar. Ya, maknanya pendatang dipersaudarakan dengan lokal, ya, tempatan. Di antara nama yang kita hafal, Abdurrahman bin Auf dipersaudarakan dengan Sa'ad bin Ar-Rabi', ya. Sa'ad bin Ar-Rabi' orang tempatan, orang Madinah, kaum Ansar. Abdurrahman bin Auf adalah dari kalangan muhajirin. Ikhwan fillah rahimakumullah. Maka kata Sa'ad Ar-Rabi', ya Abdurrahman akhi, kau tahu bahawa aku orang kaya di Madinah, aku punya harta banyak, ya, maka aku boleh saja bagikan menjadi dua bahagian hartaku. Yang separuhnya kau ambil, separuh aku ambil, gitu. Subhanallah. Ya, sejauh ini, ya, sejauh inilah yang anak muhajirin, tuan-tuan ansar kan, belum ada yang buat macam ya, begitu. Ya, nak tahu juga. Ya, yang kedua kata Sa'ad Ar-Rabi', saya punya dua isteri. Ya, tolong dicam, mana yang kau minat, beritahu siapa nama, aku tolak, aku ceraikan. Subhanallah. Ya. Cuma kita perhati apa jawaban Abdurrahman bin Auf. Kata beliau, akhi, tidak perlu kau ceraikan istrimu, dan semoga Allah berkati keluargamu dan hartamu. Subhanallah. Ini pendatang yang tahu diri. Jangan dia dah pendatang merompak pulang, tak tahu diri. Ya, jadi dia faham betul kondisi keadaan, ya, beliau bahawa dia adalah pendatang. Maka apa yang dia kata, tunjukkan saya di mana pasar, cukup itu. Dibawa oleh Sa'ad Ar-Rabi' pergi ke pasar. Tuan tahu pasar di kota Madinah di kalangan Bani Nadir ketika itu, jadi dikuasai oleh Yahudi. Macam pasar kita dikuasai Cina lah. Gitu kan. Sebab kalau berkongsi pacang kita tak makan, gitu ya. Kalau hari raya Idul Adha dan Fitri masih boleh makan. Ini nampak sangat bahawa ekonomi di Madinah memang dikuasai Yahudi. Ekonomi di kita dikuasai bukan Islam. Alhamdulillah. Jadi ikhwan fillah rahimakumullah, macam mana kita tahu bahawa pasar dikuasai oleh orang Madinah, orang-orang Yahudi? Sebab satu peristiwa di mana muslimah, dia pergi pasar, dia duduk, ya, entah dia tunggu ke apa layanan, tapi ada orang Yahudi yang ikat, ya, skirt dia, ya, dengan tali di ujung yang satu diikat ke kaki meja. Ya, maka bila dia bangun tersingkap aurat, dia berteriak. Ya. Bila dia berteriak, orang Muslim, pemuda Muslim yang ada di dekatnya terus membelasah orang Yahudi yang berbuat jahat terhadap Muslimah. Jadi bayangkan begitu ghirah, ya, Islam, ya, ghirah berjamaah menjaga marwah umat Islam begitu hebat di kalangan sahabat. Ya, kita dengar orang Bosnia, wanita Bosnia dirogol, yang sedang hamil dibelah perutnya, bayinya dilambungkan, kemudian ditembak sampai berkecai. Allahu Akbar. Kalau dalam hati kita tidak ada perasaan marah, itu something wrong, ya kan? Sebab sahabat
bila dengar saja ada orang Islam dihina, dia sanggup mati. Ya, maka pemuda itu membelasah pemuda Yahudi yang kurang ajar, ya, sampai mati. Tapi sebagai via versanya, orang Yahudi membelasah dia sampai syahid. Subhanallah. Kabar ini sampai kepada Rasul, dan Rasul siapkan pasukan untuk membuat perhitungan. Ikhwafillah rahimakumullah. Ya, sepatutnya umat Islam demikian. Dengan peristiwa ini kita tahu boleh mengukur sejauh mana kekuatan orang Yahudi di pasar. Cuma Abdurrahman bin Auf kerana memang pernah mengaku, ya, di dalam kitab Khalid Muhammad Khalid, ya, karangan beliau yang bertajuk Ar-Rijal Hawla Rasul, 40 sahabat Nabi SAW. Ya, beliau sendiri mengaku ni, Abdurrahman bin Auf, tidak ada batu yang saya angkat melainkan saya jumpai emas dan perak di bawahnya. Ini satu ungkapan tuan, bahawa apa saja bisnis dihandle oleh Abdurrahman jadi. Allahu Akbar. Ini kelebihan yang Allah berikan. Satu ketika ada 70 unta datang ke kota Madinah. Ya, 70 unta datang. Tuan boleh bayangkan, macam 70 lori datang. Ya, maka asap, debu, habuk Madinah bertebar, yang membumbung ke udara. Kata Bunda Aisyah, ada apa ni? Hiruk pikuk, ya. Ada apa bising-bising? Sahabat yang ada mengaku, ya Aisyah, ya Ummul Mukminin, ini ya barang dagangan dan harta kekayaan Abdurrahman bin Auf sedang datang daripada Syam di Madinah. Maka kata beliau, kata Bunda Aisyah, Abdurrahman bin Auf, ya, menurut sabda Rasulullah akan masuk syurga neraka. Ya, sahabat yang dengar terus sampaikan kepada Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf terus berjumpa dengan Bunda Aisyah. Betul ke Aisyah bahawa Rasul pernah bersabda bahawa aku masuk syurganya neraka? Aisyah, betul. Baik, kalau macam tu Aisyah, semua tu hartaku yang ada di atas punggung 70 unta saya dermakan untuk Islam. Sebab takutnya beliau nak masuk syurga neraka, tuan. Subhanallah, ya. Jadi beliau kata, ke semua hartaku yang ada di atas punggung unta itu aku dermakan untuk Islam. Allahu Akbar. Ya, ikhwafillah rahimakumullah. Kata Abdurrahman bin Auf, akhi, jangan kau ceraikan isterimu, ya, dan jaga jangan kau beri kepada aku hartamu. Cukup, semoga Allah memberkati keluargamu dan hartamu. Cukup tunjukkan di mana pasar, dibawa ke pasar, balik pasar, terus beli gandum dan minyak samin. Sejak saat itu beliau berniaga semula, yang membangun kerajaan bisnesnya semula. Sehinggalah satu ketika jumpa dengan Rasul, dan Rasul mengesyaki sesuatu terjadi pada Abdurrahman bin Auf, sebab minyak wanginya lain. Ya, begitu. Lalu Abdurrahman bin Auf berkata, ya Rasul, aku baru berumah tangga. Ya, aku baru saja menikah. Subhanallah. Ya, Allahu Akbar. Ya, mohon maaf. Ya, kalau ada stand, ya. Sebab saya otomatis tak ada. Baik, Ummahat, mohon maaf, ya, yang di belakang. Ikhwatillah rahimakumullah, ya, inilah dia Abdurrahman bin Auf. Ya. Begitu hebatnya persaudaraan, ukhuwah antara Al-Muhajirin dan Ansar yang diprogramkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Memang lambat kita nak bergerak, kan, Ustaz. Panjang dia punya. Satu ayat huraiannya begitu panjang, dan juga tapi panjang baguslah, maknanya meluas, ilmunya mendalam. Jadi kita dapat mengambil banyak manfaat-manfaat, bukan kita hanya baca ayat sekadar surface sahaja, kan. Sebab tu istilah Al-Quran, kan, maknanya menyebut kita kena tadabbur, kan. Kita kena tadabbur ayat Allah ni, ayat Al-Quran kita. Tidak hanya memberi, tapi pada masa yang sama dia mesti menuntut dan menerima. Jadi tidak bila dia sudah menjadi seorang da'i, seorang ustaz, seorang mubalik, aktivis dakwah, tak perlu lagi usrah, tak perlu lagi liqa, tak perlu lagi mukhayyam, daurah, silap, ya kan, ini silap. Ya, berarti yang kita fahami dari ini, dia selari. Ya, pada masa ketika dia berdakwah, dia perlu senapan, dia perlu peluru. Kalau dia kurang peluru dan tidak siap dengan senapan, niscaya dia akan kecundang dalam dakwahnya, cepat layu, begitu. Sebab asyik itu aja yang dia bagi, ya kan. Jadi orang pun tak ada yang lain, begitu kan. Ataupun start, ya, tidak dinamik, ya, dakwahnya tidak dinamik.
Ya, approach yang dibuat pun tidak begitu berkesan. Ya, jadi ikhwah fillah rahimakumullah, ya ini perlunya persiapan dan juga peluru bagi seorang dai. Ya, maknanya pada masa yang sama dia tebalkan kecintaan pada Allah. Ya, dia mesti menjadi ruhbanul fil lail, orang yang bangun pada waktu malam untuk menebalkan kecintaan pada Allah SWT. Tadi saya ada pertanyaan. Tidak ada teringat dengan satu cerita di zaman Rasul SAW bila seorang datang, tapi dia ini Badawi. Mohon maaf ya, agak hampir serupa nama tapi lain orang. Ya, Badawi. Begitu. Jadi orang ini Badawi, memang betul-betul Badui. Ya, Badui. Jadi dia datang, Badui kita tahu orang asli ya. Dia datang, kebetulan jumpa dengan sahabat di depan masjid. Aina Muhammad. Ya, dia tidak tanya Aina Rasul, dia tanya Aina Muhammad. Maka sahabat faham siapa dia. Dengan perwatakan yang kasar seperti itu, tidak bertanya Aina Rasulullah, tapi Aina Muhammad. Oh, orang ini daripada pegunungan, dari hutan. Ya, ditujukan Rasul ada di dalam masjid. Maka dia terus masuk. Bila datang saja, ya, wala salam, tidak mengucap salam. Ya, dia terus tanya pada Rasul, ya, tunjukkan, beritahu saya apa tandanya bahawa Allah mencintai kita. Begitu. Ini berkaitan dengan tadi yuhibbunahu, ya, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Apa tandanya kalau saya ini dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Ini satu pertanyaan yang sepatutnya kita yang bertanya. Kan kita sering bertanya, ya Ustaz, apa tandanya kalau saya ini dicintai oleh Allah, diridai oleh Allah, disukai oleh Allah? Ya, ternyata kita belum bertanya, Badawi dah bertanya. Gitu, kita kalah step dengan Badawi. Ya, orang yang duduknya di hutan dia boleh sanggup berfikir apa ya tandanya kalau aku dicintai oleh Allah. Nabi Muhammad sebelum beliau menjawab, beliau bertanya semula, "Ma ismuka?" Ya, siapa namamu? Kata beliau, "What is the name?" Wah, laksana Shakespeare pernah mengucap, ya, apalah makna sebuah nama, kata dia. Ya, kata Rasulullah tidak. Ya, siapa namamu? Ya, ana Zaid al-Khair. Saya Zaid si kuda. Patutlah. Ya, macam itulah nama, macam itulah tabiat. Macam itulah fi'il, gitu kan. Rupanya nama akan berkesan kepada psikologi seseorang. Ya, nama itu akan mengimbas kepada karakter seseorang. Nama Umar, kita faham siapa Umar. Gitu. Kalau nama Abu Bakar, ikhwan fillah rahmatullah, Zaid al-Khail, ada L ya, maknanya Zaid si kuda liar. Kata Rasul, alangkah baik kalau namamu ditukar Zaid al-Khair. Zaid yang baik. Ya, sekali lagi dia kata, what is the name? Ya, apalah makna sebuah nama? Ya, kembali kepada soalan dia, ya Rasul, apa tandanya kalau saya dicintai oleh Allah? Lalu Rasul masih tadi tidak menjawab. Ini ya Allah, ya, beliau pakar psikologi. Rasulullah ini pakar psikologi. Lalu beliau menggunakan atau mengadjust bahasa beliau dengan bahasa orang yang sedang diajak bicara. Ya, kalau kita berbicara dengan Profesor Kamal Hasan, seru gitu. Ya, bahasa beliau kan tinggi. Ya, saya ya bahasa anak degree. Tentunya mungkin tidak menyambung, melainkan beliau akan turunkan ya tune begitu sehingga mohon maaf ya, sehingga lupa lagi. Memang manusia dicipta sering lupa. Jadi Rasulullah turunkan tune khatibun nas ala qadri uquli, ya, berucap dengan manusia mengikut peringkat akal intelektual. Jadi Rasul pun balik bertanya dengan soalan yang simple, apa yang kamu rasa bila kamu bangun tidur? Oh, subhanallah. Ya, tidak menjawab, sebab kalau menjawab ini akan bersifat filosofikal, ya, akan bersifat filosofi. Pertanyaan itu pertanyaan filosofi. Ya, maka Rasul tidak menjawab dengan filosofi, tapi Rasul jawab dengan satu yang boleh dicerna dengan mudah oleh si bertanya. Ya, kata Rasul, apa yang kamu rasa bila kamu bangun tidur? Ya Muhammad, bila aku bangun tidur, aku rasa dua. Yang pertama, aku nak cepat berbuat baik. Yang kedua, aku nak cepat-cepat jumpa dengan orang baik. Itulah tanda kau dicintai Allah. Ya, jadi ikhwafillah rahmatullah. Ya, jadi kalau bangun tidur terus rumah siapa yang aku nak pecah, itu permasalahan. Ya, itu satu. Di malam aku pecah rumah siapa, ini bahaya itu. Ya kan, tapi kalau bangun tidur kita cepat-cepat nak buat baik.
Ya, kemudian nak cepat-cepat jumpa dengan orang baik, bergabung dengan ikhwah, ya begitu dalam dakwah. Ini pertanda bahawa kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pertanyaan yang kedua, kalau tak salah Anda sudah ditanyakan pada minggu atau perjumpaan yang lalu, tapi tidak ada mengapa untuk ketika kita berinteraksi dengan mad'u, maka kata Rasul, yassiru wa la tu'assiru, basyiru wa la tunaffiru. Sebagaimana sentiasa diulang oleh Profesor Dr. Syekh Yusuf Al-Qaradawi, mudahkan, jangan persusah, bagi perkabaran gembira, jangan buat mereka lari. Begitu. Ya, jadi kalau kes di Jawa ada surau yang sampai dibakar oleh masyarakat setempat, ini berarti yang silap bukan Islamnya, yang silap bukan sirahnya, fikahnya, hadisnya, dan sebagainya. Ya, yang silap bukan Ibn Kathir, ya, Bulughul Maramnya, Riyadhus Shalihinnya. Yang silap approach seorang dai. Macam mana boleh sampai suraunya dibakar oleh penduduk setempat? Sebab kenapa? Sikit-sikit bid'ah, sikit-sikit haram, kufur, kafir. Ya, macam mana masyarakat tidak bangang gitu ya? Kalau disik-asik, ini musyrik, ini tidak berhikmah. Ya, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Profesor Dr. Syekh Yusuf Al-Qaradawi tidak mengatakan bukan ahsan. Kalau ahsan keras, dia tidak ahsan. Subhanallah. Jadi ikhwan fillah rahimakumullah, untuk kita yang dai ini sebuah peringatan, nota penting. Jadi warabbaka qum fa'anzir, ini untuk kita. Tapi ketika kita dengan mad'u kita, tidak yassir wala ta'sir. Kenapa? Sebab kalau tidak diingatkan sedemikian, maka seorang dai hanya berbicara tentang al-amru bil ma'ruf. Dia tidak pernah menyentuh nahi dan munkar. Ya, yang dia dakwahkan hanya yang sedap-sedap saja. Tapi permasalahan-permasalahan yang mesti black on white itu tidak pernah disebut. Yang mesti tegas dia tidak pernah sebut. Yang mesti dikatakan haram dia tidak pernah sebut. Begitu. Ya, asik al-amru bil ma'ruf, ya nahi dan munkar tidak pernah. Maka penekanan kepada dai, qum fa'anzir. Kau sebagai dai ingat bahawa kau mesti memberi peringatan di samping memberi kabar gembira. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas wa ma arsalnaka illa basyira wa nadhira. Ya, maknanya dua-duanya mesti sebagai nadhir dan sebagai basyir. Wallahu a'lam bishawab. Ya, insyaallah ini terjawab semuanya. Yang ketiga apa ini? Memang rantaian ayat ini adalah rantaian ayat di mana yang perlu kita persiapkan sama ada sebelum ataupun selain dengan kita beraktiviti dalam berdakwah. Ya, tidak boleh lengah. Seorang aktivis dakwah sentiasa membersihkan jiwanya, niatnya, sentiasa maintain niat hanya kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga nanti pada ayat yang berikut ada wali rabbika fasbir, itu pun sama. Ya, isbir, sungguhnya bersabarlah dalam niatmu hanya kerana Allah ketika berdakwah. Ini insyaAllah dalam pembahasan yang berikut. Wallahu a'lam. Yang jelas rantaian ayat-ayat ini adalah semestinya kita amalkan, siapkan sebelum dan ketika kita melaksanakan usaha-usaha dakwah kita, mengikut apa yang juga dilaksanakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab.